على رسول الله. كتاب النكاح. نعم. Wot Allah subhanahu wa ta'ala tiga ken palle wa salli annabi kamma sallallahu alayhi wa sallam. Kemene azza wa jalla tige ndanga falle ado annabi maxsalle sallallahu alayhi wa sallam. Wodo kitabu gume ɲani domi, ayageni Abdul Azim bin Badawi, hafizahullahu azza wa jalla wa iyana. Allah ganna wada su tanga. Ke kitabe, yani, way xaran misire ke waxati su, wadalla kamma, woni yana waxati su gana kitabe xara gelle kitabe ke noxo, wona sigi wona fone tuma falle, wona jokki da bate, ma corona ke garni waxati mbeya. Yo, ken palle wogari siginde kendo sasana xa, wa maxa jepo malenki ke kotaya. Kitabe ke, wo dangi kitabu tummi a noxo, fumbe ga xo kitabu tahara, soneyen pullaqe, soneyen kitabe, wo digama kamma, fumbe be ga do soneyen ɲa batte, wo dangeya. Ken palle kitabu as-salah, sallen kitaben ŋa, a da kitun ŋa, fumbe ni ga jongina hasu kamma, wo dangeya. Sikkanden ŋa kitabul janaiz, a ya gani furun kitabe. Fumbe be ga jongin wotunton xibare, ken do furun ŋa, yonki ŋa na ɲi baku waxatin be, maganda ga buli waxatin be ya, fini ŋa dangin moxon be xayi. Ken palle, wori naxtannen ŋa, a ya ni kitabu asiyam, sumen kitaben ŋa. Digame ɲa xa kamma ma wo ga danginei. A palle, wori kitabu zaka, jakkan kitabe, digame ɲa xa kamma ma wo ga dangina xa. Ken palle, wo ga lagari digamun kitabe be kamma, ken ni ya kitabul hajj, hijun kitabe ɲa, digame ndanga a xa kamma ŋa. Kitabu ɲerune ɲa fay ke lenki, a gen kitabu an-nikah. A di ɲi wodo joppa, wala ta noxo ɲimmi fonniya. Yo xa so be si wogi lawuti me kenniya, wo ma fanxa. Fillanne be geni, xarallumu be ni ga ɲere, wodi gen xara do me takriban i susunti rasu daga. Sor kurumbo ɲa xarallun kurumbo tana li dabate, yo ke ya ɲa sababu wogeri kitabu nikah ke daga na joppa yimme ŋo. Naam. كتاب النكاح. Naam. Kitabu gumin jaabi, at kitabu nikah. حكمه. Yoxun kitabe. Sasa gelle murine ŋa ɲan waxatin be ya, a do yoxun kiten kiten ŋa, ken do yaxare be gan xawo murini, yoxun xa falle bane su haqqe ŋeni kebe, a pay kuɲa ragana a ge kon wodanga. A ti hukmuhu, yoxun kiten ŋa. Xo xa suga kitabe ke toxo tu moxon be alwajiz, na digame ɲa raga na defondi. Ar defondi ya. Bon, ke an ci ga gemi nikah ke yim a wuren ko wodanga arabun kanne ke ta'rifu, a gama ko wodanga. Yo xa an ga na daga kitabun tanni fayi, an ga ɲi ni ga sefana danga nanti an nikah wa gan kebe fi lugha xannen kara, ken ya dukhulu shay'i fi shay'. Fona lo fono. Fo ga na ro fo noxo, i na ti nakaha. A misale ŋa ɲaana i ga ti ni, nakahatil hasatul khifafa. Yani kocillo, ɲogome nkoroboncen noxo, walla na koroboncen noxo, hakati ɲo ga na terene, korobonce ke wura ga na terene koci mison kamma ɲaxe boro ku bene ga yi, walla korobonce be, bo xeɲa gi na xanga, hakati ɲogo koce na ri me na xanga. I na ti nakahatil, yani, masalan, nakaha an-nawma al-ayna, xenkollo yaxun ŋa, wala nakaha al-mataru al-arda, yani, kammen texe, maga yanqani ɲiyen noxo ŋa, ɲiye ke raga na suguya. Naam. Ken palle, nan xasa wodami kitabe xaran yere, a gene la muqaddimatu al-izziya, kitabe ke sefen fiqa malikiya ɲa kamma, maligankon fiqun ŋa. Ken kitabe wo ga ɲa xarano, a da daga na labandi wo danŋa, a ga ni kebe luxan kara, ken palle, a da soxira laga na ko wo danŋa, yalli ga na ta nikah, arabun xanne, yutlaqu ala maza, in do manaxa, i ga na ta nikah, o meti a tarif ɲime, in do manaxa. Bon, soxira ɲa na kamma, mazhab ni ku naxti. Kiyane an ga ɲini kitu ɲogoni, yogo nata kiten kiya tuwano tan nari a nari, a na soxi, masani ko wata bammo gon be na toxti yirme soxi, gilli tarif ke yimma, lesli ke yimma. Bon, tuwano ɲogoni ti, Arabun xanne an ga na wori noxu wo noxu su i ga na nikah, nakaha, a wure maza, azawaj, atazawuj. Yani yoxu ɲan. I ta wure ni yoxu ɲa. Bon. Yoxu ke geni ken sasa, i ta i sebetini, يطلق على العقد وعلى الوطء. I wutina soxo, saqalle maxun kamma, yugondo yaxare na xanan kefi, waxati ɲogo xa, i wuti ga saqa, yoxun tappe ɲa kamma. Ken bire nusus ni ga na ri, a ga na ɲi, i ga na ti nikah, i ga do kappalle maxu ɲa do saqalle maxu, nikahu ɲa. Yalla ga na ɲi, i ga na ko waxati tana xa, i ni do yoxun tappe ɲa, ken peti saqalle maxu. Bon, jamaati Arabun xanni, Alla kitaabe, a do faren sunna, i ga na ti nikah, ke ga na ri dingira su, a wure ɲimigene kebe kenniya yoxun tappe ɲen. Xa saqalle maxu fi. ليس الجماع وليس الوطء. Malik ganko i ni kiya kamma. I ga na kite ŋurundu noxo noxo su i ga yoxun kitu laga di gi wurundini, i wurun ke noni ya kamma nan ti ga ti nikah, i ndo yoxun tappe ɲa, i nto saqalle maxu yime. A falle, i ti misali ŋo xo Alla dali ŋa gi jaabi nanti, يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن. Aya ke laban. Na muminin da mallak ne xiri, nanti xa ga na mumin yaxaru lak xa ga ni yeri. Ken palle, xadi yaxaru kura xadi wara, kat xa gi memen. Ir nikah ke ari yere. فانكحوا ما طاب لكم من النساء. I ke digame xaraga na rondo nonga. Naam. Jama fillande ŋa, i ti nikah xa ga na ko ɲa Arabun xanne, a ga na kebe kene saqalle maxu ɲa. Yo xa waxati ɲogo majazan, a yi tela na ɲa yoxun tappe. Xa leslinken do saqalle maxu ɲa, i ta ga na ri, abada an do saqalle maxu ɲa bat. Yo jomo xari, fumbe be ga xo كلمة النكاح في القرآن, a ga na ri Alla kitaabe. Dingira gebe du, a na do yoxun tappe ɲa. Dingiro xayino ŋa, ken ŋa a na do saqalle maxu ɲa, tuwano yogoni ti dingiro filli yani, dingira farangen kebe, Alla ga dali nanti, ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم إلا ما قد سلف. Soxiranŋe, xa maxa yaxaru laga xa gi yexini, yaxaru ku be ni xa sarano yugu ngiti daga, i giri yexi. Yer soxiranŋa kamma. Yalla a na do maxa yoxun tappe ɲa ba. Sere ga maxa yaxare muru, an sarano yugu a giri yaxare be, yoxun laga na tofu, yani na yoxun laga na tofu do ken yaxare naxa, walla a na do saqalle maxu ɲima. Yere, wa ga na ti, a na do saqalle maxu ke yimma. Ken bire, sere be ga na giri, a di yoxun laga na tofu do yaxare naxa na muru bana. Ken palle fini maxa daga kane. A daga remme ke danŋa a na yaxare ke yaxi. A daga remme ke danŋa a na yaxare ke yaxi. Bawon war tafsir nan saqalle maxu ɲa, fafe nam saqalle maxu deber final. Tappen bana ji. Selu ga na ɲi wala tafsir nanti saqalle maxu ɲa su. Jama be ga ti aya ke ya to saqalle maxu yarando yoxun tappe ɲa. Kunŋo i ti ga na sebeti nanti yugo ke sarana yugo a di yoxun tappe do yaxare ke naxantane. Ken bire a haramini yugo ke kamma ŋa har ga na ɲi a do yaxare ke i ken jofe soxore. Xa do fam wala xa ma fam? Jayyid. Aya fillandi ŋa, ken ni ya, Alla ga jaabi nanti, فلا تحل له حتى تنكح زوجا من بعد. An ti tali yaxare ke danŋa keta, an ti tali yugo ke xa danŋa, ma yaxare ke ga na yugo tan daga na yaxi gi feta ke ɲugo fana. Yani fete ŋa na ri, sikkande ŋa na ɲa waxati mbar watta sikkande ɲa keta. An ta xa tella ga ro yugo fana ke kompe, ma do yugo tana ga na yaxi me. Yere ga ɲa wangil do yoxun tappe mbana batte, yaxare ke do yugo tan ga na yoxun tofu, safe, a me legi katte ya, fete ŋa na ɲa, watina ma xe, a daga na tage katte. Xa sasa aya ke yere, an to do yoxun tappe. Ke aya an do maxa saqalle maxu ya, bawon faren sebetin hadisen sallallahu alayhi wa sallama, Birenga yugo ngiri yaqe laga na wara ta, yani yugo ngiri yaqe laga na wara. Yaxare ke a da katta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga fere murunu maxaru, nanti nan cage katta yugo fana ke ya, birenga ke yugo taniya. Faren ti la, a ti ayi, hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailatak. Kenga di tafsir wo daga na aya ke na ando nikah ya. Wadih? Jayyid. Amma hukmuhu, kitab gumenga sasa fa kenya daga na ko daga yoxun kitengene kitabe ya. Naam. النكاح من آكد سنن المرسلين. A jabati yoxunga min akadi sunanil mursalin, a ke fini gella annabi ñimmu ma xey farunga i sunanin po xoto xotoña. Sefe Muhammadu bane fe sallallahu alayhi wa sallam xey farun da manti suwani sunani beni gi maxaru. Yani sunnatu rasul kenni at tariqa. Yeri ado aqidan kare ganat sunna, kendo fuqahani gat sunna inti bana. Fuqahani ganat as sunna, kenniya faren dume kebe kamma, ibe gana debere and baraje keda, ibe gana toxononga fontan kamma. An mustahab. Iganat sunna ñanta. I xa tan kempiti digame, wo ma xawa yebe yebe. Amma aqidan kara, e ganat as sunna kenniya at tariqa, faren killi ñani tan. Xara gana ña farla ña, gana ña wajibi ña, kembira i kille ñana annan ko gilli, di kille ña bat. Ibe gana kin coxiya, inat, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kembira ibe gana annabi ñumun coxi. Iyera kitin sunna nin po xoto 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 ña xarfa nefi. Naam. قال تعالى: Kallanken dali. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Allah subhanahu wa ta'ala digamen laga na xotondi ti laqad. Bawno harf madha, harf litahqiq. Ati wo ku Allah, wo xayindi rusulan min qablika, xey faru an killiyen kani. Wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya, wa yille ñungundin xey faru ku danga, azwajan yaxallomo, wa zurriya kendo boncungunga. Idan a fami aya ke noxo nanti annabi ñimun cunnaniyen. Na. ويكره تركه لغير عذر. A jaabi a ti yoxu ke tokke na toxonunga i di ke laga na xoni, di fetu lojuro dang. Sere nan taxo an nan ŋote yexini, an nan bari yexini, an na tu nanti foyana xonin teñani, ganta ñati lojuru. E yibe ke lojuru ñaga sigi, ma lojuru ñaga ran pata yexini, kembere kite ŋurun do lojuru ke a bate, ma lojuru ke gana girnongo kotan beya. Na. لحديث أنس بن مالك. Sasa a fay a dalili ña raga naga kono gella Anas ibn Malik hadisenga. Na. قال: جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. A jaabi nanti, جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Raht jamañan. Xa jama be geni nawti sikko kat 10. Yogoni sikko kat ko buwan. Na. Jomo sikkiri kata annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wo ganat jomo sikkiri kata annabi. Har soni gan xanne, awre maxa fo yumu sikku kuma. Bawone, yumu sikki jamañan. Yumu sikki jama, yumu sikki jamañan. Ma fo mal yexo. Yoxa hadis ni ñogoni kulli ko wadanga, itrahta yara wure ngene kebe, kenniya yumu sikki. Salasatu raht, kenniya yummu sikki yalli kata Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم. Kun yummu sikki geri kata Nabi sallallahu alayhi wa sallama, ya yini geri kata Annabi, yani Annabi yaxun kani, ay xojon kani yen kes. I geri fumbe be tirindi kenniya, iri Annabi beti moxo ɲa tirindi sallallahu alayhi wa sallam. فلما أخبروا كأنهم تقالوها. I geri serebe kenniya Aisha, Sayyida Aisha radiyallahu anha, i da kataya a falle i di tirindi. Ya ken falle a di xibara Annabi ga betin moxon be sallallahu alayhi wa sallam. Yani Annabi ken ŋo Alla geri ke segere xore ɲa danga. Alla geri ke suɲa Annabi ken na sallallahu alayhi wa sallam. An man xa beti dibirun ka keno. Bawono ku yaxinga kebe. O misaxe ke kin bana gene Alla geri ke segere ke ɲa danga. Kiyante ki daga Annabi xojon kani, yani Annabi yaxun tirina, kagumun tirina sallallahu alayhi wa sallam. Birenga i geri xibara Annabi gollu ka keno xonga. I di woriya nanti ke kin ban, ke ke aro ke ɲa. Taqallu ayra'uha qalilan. I di wori nanti ku wa ni i roxo ɲaano. فقالوا. Naam. وأين نحن من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Ken palle, i yogoni danga, o kunu minha gilla Alla fare sallallahu alayhi wa sallam. قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Alla yanpa ken danga junubuni ŋa, gelle kebe a ga kandi, a do junubuni ku be ni ga toxo falle ya. فقال أهل Yer xa digame ke wuren pap. I kundu fama yeri, nati comme annabi a ga mi golle ke gobondi siri, a ga mi bete ke gobondi, a ke moxo ɲa siren. غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Alla yanpa annabi danga sallallahu alayhi wa sallam, fofo su ga kande gela junub na do kebe garne. Ken ɲa tira kinge ma durxoto. Yo xa wo ku xalle ŋa, Alla ga men fo ku maxa ro junubuni. Ken ŋen wo kunan xawo durxote ɲa kafe dinanta annabi bete ke ban. It fi ke fam ke alhala kam. Naam. فقال أحدهم. Naam. I yoguni xusti. أما أنا فأنا أصلي الليل أبدا. Naam. A ti ke أصلي الليل أبدا. In wuron cumina abada abada. Ha? أصلي الليل. Na, a ti in wuron lagana yiga sallini abadan. وقال الآخر: أنا أصوم الدهر ولا أفطر. Naam, banen xa ti, أنا أصوم الدهر ولا أفطر, a ti ke xa, i ni dahru muma lagana yiga suminiya inti minha. Dahr, a wure ni sine ɲa yer. Hadis ni ɲogoni ma dingiro tanni wure tanni yironey, yo xa yer ke ŋa a wure ni sine ɲa. Waxati ɲogo a wure ni duna du ŋucce ke ya, waxati ɲogo a wure ni wucci gide ɲa ga dangi, xo Alla ga ti, هل أتى على الإنسان حين من الدهر, waxati ɲogo wure tanni yirono xo Alla ga ti, yani kafirin sene kan kama ga ti, وما يهلكنا إلا الدهر, yo xa yer ke ŋa a wure sine ɲa, xo fari ga ti, لا صام من صام الدهر، لا صام من صام الدهر. Amma dahru a wa lisinin ke ɲimgene kebe, ken ni ya wucci gileyan. Waxati kebe yimmi ga dangini. Xo Alla ga jabe ga ti, يؤذيني ابن آدم. Ko mengi hadam remme, yani adam remme ngi ke Alla ragana a gi torana, anta fatan daga a gi torana, a yi kana, anta fatan daga a gi kana. Hadam remmen ke indi ke Alla daga ken ni ya يسب الدهر. Ay dahr ke ragana a ga kana. وأنا الدهر, i ke Alla i xani, الدهر أقلب الليل والنهار. Yo, ken dahru ken ni ya, duna du ŋal halake bim ga wucce ke ga ki wa faraxin me moxon be yim. Na. وقال آخر. Naam, banen xa ti. أنا أعتزل النساء. A ti ke xay sureno bak yaxarun ŋa. فلا أتزوج أبدا. I ken ti xin abadan. Mahallu shahid ke fa ke digame ya sato. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Naam. Biren ŋa i ga daga annabi sagati kanin ŋa. I ga ri a dunkoni ɲaɲino, i ga ma ke ɲimino ŋa. Xibaare ke ga passe moxon be, a falle i ku ɲille i sage kati kani. Annabi ri falle sallallahu alayhi wa sallam, a ga ro i kaŋa waxati be ya, i da annabi raga na xibaari. Nanti a sorori an palle, i di ke do ke ya tirindi, wo di jaabi ke do ke ya, a falle i xar ke digame raga na soxa kamma. Xar fa xar ke laga na xonin bak hadise ke noxoy. Yalla. فقال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا. Ke su su falle, farani soro kura ga di kofme. A ga ri kofme biren be ya, a kite hadisi ɲogo nan faren sige mimbar ɲa kamma kota, misire noxo, a ga sahabani laga ga ri su kofme ya. A ti xa kuɲandi ke digame do ke digame ko. Xa kuɲandi ke digame do ke digame ko. Hadisi ɲogoni, a ti ما بال أقوام يقولون كذا وكذا. A ga ri sahabani ku su su raga a ga ri su kofme, yimu ku sike faren mu dunge xerexeren ti toxon ŋa. A ko si soron ŋa alhala men moxo a soro ku be ni ga ke digame do ke digame raga ni ga kono. أما والله إني لأخشاكم. Ken palle faren di a su tuyindi nanti i ke yani, إني لأخشاكم لله. I ke yani xasu Allan kanna Allah subhanahu wa ta'ala dang. Yani i ke yan kanna Allah dinanta suyiya. وأتقاكم له. وأتقاكم له, ɲan du korosini Allah subhanahu wa ta'ala, siri dinan xakun ŋa. A ga na linga ndaga khashiya do taqwa ni su tafsir, lakin taqwa kingin kebe kenniya, anna fawuta, anna ɲanga ando Allah yanga katanna. أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية. Yo, al khashiya, kenniya annan kono Alla ga ti na kebe deberi ŋa ma deberi su, problème layri fotan, a ra fotan sarano. Naam. ولكني أصوم وأفطر. A ti xa, an do ra figiri, wa xibar nanti yan xota susi kanna Allah, kusi kentu fare jan kanna Allah dinanta susiya. A ti xa ken ni moxo su, asumu wa uftir, i ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam i sumini, i minaxa. Yani i na bito sumi, i na bito min. Ke sum xasu sume fe, na filan sumu ɲan. Na filan sumu ɲan. Na filani i ni sumi, koto xayru i ni wara, xa feto ko nanti, sinemu may ke ga sumini bare, ko yugo ke ko moxon be. Na sinemu malla na sumi fo ya na xoninta ɲan, bala salam faren kap sallallahu alayhi wa sallam. Na. وأصلي وأرقد. A jaabi nanti, wa usalli wa arqud, an do wurdun calle ɲa. A ti wuron xa i gilli, i ga sallini, wa arqudu, i saqaha. Sefe, a feto ko nanti wuron mu manci sona annabi ga sik sallallahu alayhi wa sallama, faren ko ran hadis ni tanniya, nanti wurdun sikken, a fo sirengen kebe ken ya Sayyidina Dawud alayhi salatu wassalam, a ga ɲi wurdun sik moxon be, a na wuron taxande lagara xenqe, taxande sikkande a na gira na salli, taxande tumunde a na ken lagana, a na xenqe. Bon, Allah ko wara kitabe nga, قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا. Allah kiyaku. Yo xa sere be ga ti ken wuro mu maɲa siki, an kinga an xenprandangi. An ɲa xenprandangana. Na. وأتزوج النساء. Ken palle faren pay go ke jaabini, kitab gume ke gira hadise ke do digambe batte sasa, a ti wa atazawwaju nisa, i yaxarun xaragana i gi yexini. فمن رغب عن سنتي فليس مني. I be ga na tumbogo bakke i ke Muhammad sunna ɲa. فليس مني, ken kama anta kefini keya, anta gelli ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kalimat raghiba, sande pa xote be ga saqa falle. Ganani fiɲa ga saqa falle, kembere woni tafsirin xanuye ɲa. Yala ganani an aya gana soxa falle, kembere woni tafsirini xoniye ɲa, ado tumba mbakkaho. Atuntaxay. Raghiba fi adragna xanu aymul. Raghiba anhu a bareya adi tusu begey. Yani, i be gana bar Muhammad sunnan ɲa, Muhammad sunnan tugan tanke ŋa, kembere annatu nan tanti kifin Allah fare sallallahu alayhi wa sallam. Ke digame be ga kuɲi ɲer, yogoni kite jomo yogoni, i ti sere be gana bar yoxu, annabi ɲimen sunna ɲani, a wuren ke kaman kafiri ɲa. I ti bawni, faren tanti kifini ke. I be ganta kifini Allah faren xa, an kifini ko xa. Axa, sere su gana Allah batta na ɲa, musulmi ɲa gana ŋa, an kifini Allah faren ɲa sallallahu alayhi wa sallama. Yo, digan po sahabante ŋen kebe kenniya, ando kamaliɲa. Timmantaxu. Timmantaxun kara ke kama anta kifini Allah fare sallallahu alayhi wa sallama, ken pet sor timmanto koya. Naam. ويجب على القادر عليه إذا خشي على نفسه العنت. Ati wa yajibu ala alqadiri alayhi. Ati yoxunŋu wajibini kati danganan kamma. Serebe sega maxa kati dangenga danga araga yexini. Ati yoxunŋu wajibini ke sere kamma, aha. لأن الزنا حرام. Iza khashiya ala nafsihi al'anata, birenga a gana joti i yimme kamma jeniyenga. Al'anat ana zina. Waxati ɲoga awuren al khata, ye yera awuren maxa jeniyen. Serebe seyenga ndanga, yoxun sembenga Allah ga yexini, bo anga kana xata nan maxa daga jeni, ando ke sereya. Ati ke kenga, yoxu ke wajibi ke kamma, ke do serent kite, agar kebe ko jonga deki. Bawonati min akadi sunan, sunanul muakkad jonga dar kiyara nako, kena su kite ɲa. Yo xa serebe kenga kat dange nga ndanga Allah ga yexina, anga kana nan maxa daga jeni xa, ke ke yoxun wajibina kamma. Naam. لأن الزنا حرام. Ajabat na toxti jeni a haramunta ɲan. وكذلك ما يؤدي إليه. Ken moxo sana ɲan fofo suga futindini kat jeniye ɲa. وما هو مقدمة له. Ado fumbe begeni boyado ɲa a kanenga. فمن خشي على نفسه الوقوع في هذا الوجب وجب عليه رفعه. Na, i be gana joti ma i be gana kono i yimme kamma, nanti na maxoro jeni noxo, ay wajibina kamma, ana kella gana wurgi bak du kamma, ti kille ke be a gan kata danga. فإن كان لا يندفع إلا بالنكاح. وجب عليه. وجب عليه ذلك. Yel ganani aranta jeni kera na wurgi bak du kamma, Ganta ɲa ti yuxu ɲa, ken bire ay wajibina kamma a kinna, a na ɲexe ko. Naam. ومن عجز عن النكاح وهو فيه راغب. A ti yibe xa ga na kori, sembe ganta n danŋa, Alla ga yexini. وهو فيه راغب, a na yi ken kaman xa, xanne, xanuyen ŋa ma xar nanti na ɲexi. A yi muli ya ɲexi, xa sen ti danŋa ra ga yexi. Aha. فعليه بالصوم. A ti ke xa kiten ŋa عليه بالصوم, ay ke kaman kamma, a na sume, sume ɲa na kamma. Yani, kiti logonte, a do ko wa danŋa nan sunna ɲa, sunna muakkada ɲa. Ken palle sere ke be seye ŋa danŋa, a ga kana du danŋa nanti na maxa ra jeni, a ti ke ke ŋa wajibi ɲa na kamma. Amma sere be xa a xay muli na ɲexe, xa sentu maxaru, a ti ke be ga ke sere xa kamma ken ni ya sume ɲa. A fa xa delle ɲa daga sasa ga kon. Naam. لحديث ابن مسعود. A ti Abdullah ibn Mas'ud hadisen nan radiyallahu anhu. A fati ken bire hijira ŋa 30 a do sino 2. قال. A jaabi nanti. قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ɲimen tu wa dan sallallahu alayhi wa sallam. يا معشر الشباب. A ti fonnan xayin su sura na su su xiri nanti. E fonnan xayin su su damma ma i jama. Fonnan xayin jama. من استطاع منكم الباءة فليتزوج. من استطاع منكم الباءة. Yala ga na ɲi yibe ga na ɲi katu danŋe ŋa danŋa. Gel ba'a فليتزوج, ken kama a na ɲexi. فإنه أغض للبصر. A ti na toxo ti أغض للبصر, a yan fo baka wallun danŋa senen ŋa. وأحصن للفرج. A yan kane xa tangan siri dinan tanan ŋa. ومن لم يستطع فعليه بالصوم. Yibe gam kat ken xa danŋa, a ya kamma ŋa بالصوم ti sume. فإنه له وجاء. Na toxo ti sume ken kaman danŋa wija. Tayyib, hadise ke xottu yogoni ye, xalumu nan xayi famun, ranya imi wurento. Fafana, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة. معشر, awren jama'a. طائفة اشتركوا في صفة واحدة. Jama'a yani, i gi kefi maxankutu bane. Jama be ga na kefi maxankutu bane, i na xiri ma'shar. Na fonnan xayo ku jama ɲan yere sasa, i su kefi maxankuto be ken ya fonnan xaya xo ke maxankuto ŋa. A di su sura ne xiri nanti, من استطاع منكم الباءة. Yibe, yala ga na ɲi seye ŋa danŋa, kat danŋe ŋa danŋa, Alla ga ba'a ke ra ga na ŋa bagandini yaxe ya. الباءة, a wuti baka xotte ɲa i ga tini المباءة. Kemen jabi عز وجل: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. Wa i be ga na yaxare wutu, manna dingira kini yaxare ke ra ga ɲan ken dingira. Naam. Ken bire المراد بالباءة هنا, muri fo ŋa ni kebe, digamu filli, i di ko a kamma. Yogoni ti yera wure ŋa ni kebe ken ni ya, yoxunce. Yoxunce. Yani kompe, nafxa, fumbe be ga do yoxu bate, i be ga na ti yexine, a ga ti na ŋa na kubinda ga ni sigina ni bagandi, an na kati yexine. من استطاع منكم الباءة, ken bire yoxunce ŋa na ni sere be maxar, فليتزوج. Tayyib. Sharha fillande, i ti yera الباءة ke a wure ŋa ni kebe ken ni ya saqalle maxu. Nanti digame ke wure ŋa ni kebe faren fonnan xayo lag ni susu xiri, nanti yibe ga na ɲi seye ŋa danŋa saqalle maxu kara, ken bire an na nduru xoto an na ɲexi. Manan ku filisu saxanto ɲani i su sebetin, yo xa kebe jitande ŋa ni buru, ken ni ya digan fana kiyan. Ken ni ya digan fana kiyan, a wuren maxa, yoxu likke ŋa. Yoxu likke sere be ga na kat danŋa fonnan xayin na ma fare na su ɲamen nan ta su na ɲexiya. Mannen tigu ga ti a ni fo jitante ŋa xo Ibn Taymiya ga ko moxon be. Bawon faren fonnan xayu ɲaxi. Ama hadamaren su xar fonnan xayu ɲaxi yer. A ga digame ke tangan fonnan xayu ko bawna yitu nan saqalle maxun kara xanuyen ŋa fonnan xaya sembente ŋa dinante xirse. Ke a na girda ka ne xir. A ga ri tu nanti kun pay danger ɲa noxo. Sere be ga fonnan xaya xo, an pay danger ɲa noxo. Xane yenga a sembente yani. Yibe ga na ɲi se ŋa nda Alla ga yexin. Duru xoto yexiya maxti. Bon, waga falle après, an na ri yexi. Yiri, kitab gume ke feger soxira kamma. Nanti ɲamirinde ɲani yere. Fonnan xayintu su kamma faren di ɲami nanti na ɲexe. Tuwano beni ga ti yoxo, wajibi ɲani i xar delili ɲa ke. I ti faren ɲamerindi ya sallallahu alayhi wa sallam, a xa annabi xa ga na ɲamerindi, sere nta xawa tirindini nanti forcé ya ma forcé fe. Sere nta xawa tirindi. Tambi, xornando xoto, wona wakil dox fini goni. Alla ga na wo ɲameri fofo, walla faren ga na wo ɲameri, tonŋu ɲan wajibi a do mustahab ino. Xa an ken na ndur xoto an na debe. Maxa toxono. Bawoni, sere wo sere su, anti ɲana an nan pap ga kabare ke no, an pap da ɲamer nan tan na golle deber. An mota xa ngar golle ke deber, anti nono, anti na deber ya, xa fer xo nanti wajibi ya ke, forcé ya ke din kamma. Bawoni, an ga ma deber, jelgi ɲanan kamma, ma jelginte. Jelgi ɲanan kamma. Mujarrad, xirten ga ɲamer nan tan na golle deber tan. An ken nan xaw gila an na deber, an ta xa fayna, est-ce que forcé ɲana ba ma forcé fe. An ken nan ndur xoto, an nan gira, an na golle ke raga, an na deber. Amma wujub ke kili na nanti junubu yani wala junubun te, wakati wajibi yani, mustahabu yani, a ken do ke ɲa, xa an ken ma xaw du tox ke ɲa ko. Kiyan yogo ɲa nga ta dangana ke gol sire deber, amu ka wajibi yani, an ga ti na deber. Mais fo sire ɲa, Alla gar wo ɲamer nan wona deber. Won me ɲamer ti maxa fo siren kaya, wona ndur xoto, wona kellaga, wona ke duma. Na, xirni waxtu kiɲe. Ha? Jayyid. Ken palle, Faare ŋa sallallahu alayhi wa sallam a jaabi nanti, yoxu ke, a ya ni fo baka fayin ŋa siri, dina ta fofo su ya. Ba, an ga ni haram remme ta ga harami la ga na ga fayin waxati gebe, a fo gebe, a mi yexi. Wa illa sere be ga na ɲi an ga na yexi, an ga kebe fayin, an ga harami kebe an ga fayin, a mi ya maxa. Ken bire a ɲaxin tax sikki da batte, a ɲaxin tax gelle de, da batte ŋa. An fora ga na ga bak wallu koy. Wa ahsanu lil farji, an kane xaragan ga tanga na dinanti, fo tan susu. Fo fo su ga ke du ya na haram remen kane laga na tanga, ken ya yoxu ɲen. I be gam katta danga xa faren taran sumiya. Bon, yogoni xay diga mu tanni ragani, yiga konan mu kanna ke gande wara na ke war. Tungu ɲan. Fo fo su ga fo kap haram remen sahwa ɲa, yani a xanu ɲa, yal ganani ami yaxi, ma do yaxintu me kamma, an na du cross bakunga, yo xa faren ger jaradi be kin waya ken ya nanti wara ndur xoto wona sume ɲa raga wona gobondi. Bawon sume ŋa ti lahu wija. Al wija gen kibe ken ya raddu al khunsayayn, aw raddu uruq madha al khisyatayn. Yani, funcu ku filli, ɲimu bini ga tangan kati na kulla ga ni tapi. Ken bire ani, songan xani gatin ke bire tapindi. Bon, an ŋutu jaxa ndige gana ɲa maxar sasa, an gana tapi, ken taxa ɲan kala hadi. Ken taxa ɲan kala hadi. Bawon a tapinte ɲa. Sumen xan kinga la hala bane ya. I be ga sumen xara gana ga gobondini, a xa taliti linŋuɲa, a taliti sahwaɲa, xo moxon be tapinde ŋa den moxon be. Yani an fo bak xanuye ɲa, tapinde ken xanuye ke raga ga deni miya, yo xa sumen ki ay fo bak faren tashbih ɲa raga na deberi, na toxti maza a xan xo tapinde ɲa ta. Na. Ken bire haram remen ken nan gira na du tapi, ken ŋa haramunte ɲa, wal iyazu billah. Sahabani ni muru Allah fare ma sallallahu alaihi, yani sahabin da kata Allah fare, na muru ma xan nanti i kena du sene, yani na funcu kurak ni bagandi, anani inta xixina bada, i kena Allah mbatin bane de donta. Fare mu dunge sallallahu alaihi wa sallama. Ken pale sahabi be ga raga na filla Anas ibn Malik, at fare nga daga dunge ken sahabi da nga kota nan tana golle ke deberi, o ku sunya bagani ya xa, o sunya deberniya. Wana ɲa Allah mbatano ta, o hajun ta yaxare wo yaxare susuma. Naam. أي النساء خير؟ Jayyid. Katu garon dono. Masala ke, yoxu ke kiten kama, kitab gume ke, ke tafsil ke be ko, jayyid, a sire ɲan. Xa an ga na fuqahani i fatanpanci yogori tini ga digamu yogoni daga ni kono, wana kore kate. Tuwani yogoni yidi ko, nanti yoxun ken wajibi ɲa ta hadam remen cu su kamma. Iti yoxun wajibi ɲa hadam remen cu a su kamma. Iti Allah jaabi nanti, "Fankihu ma taba lakum," Allah do ɲamiriya. Fillande ŋa iti faren jab sallallahu alayhi wa sallam, "Tazawwajul waduda al waluda." Har yaxaru la xani yexe, yaxaru ku be ni geni, xannano ŋa kati kinni ŋa, yaxaru ku be geni yaxarun carono ŋa. Faren ɲamirinde sallallahu alayhi wa sallam. Iti sikkande ŋa faren tiya, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Iti kembere ala banta ɲan. Az-Zahiriya i yan ke digame ragna ko. Jama xa kite, iti foyan fo xanunte ɲan, mustahabu ɲan. Mazahib al arba i fo giri susun kiya kama nanti fo wane, fo xanunte ɲanta. Ken bire xa dalili ɲa ti aya ke ya, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ke ti Alla ga ɲamirindi ke bire ti sasa, a ti xa na yaxarun ya, yaxaru ku be ni i ga linŋo xa danŋa, xa ra ga yexen. I ta wure ma xa ra jogo sogo ɲa kamma, fo wanu fo xanunte ɲan. Tayyib. Amma ku be ni ga ti wajibi ɲa, i ti aya ke Alla ga ti ma taba, taba ke, a ga jongin ke be, a jongin do yaxaru ku jaate ɲa kamma. Bawo na Alla ti ma, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." I ti yeri, istihbab ken do ke ɲa. Na yaxaru filli wutu, na yaxaru sikki wutu, na naxato wutu, an do ke ya wajiba ke do ke. Xa ɲamirindi ke ke a ga ti fankihu, ken do yoxu ɲa ke. Na, ken ya maza, yi be gam kattango, fa wahida. Sere be gam kattango, fa wahida. I ta wuren ma xa, yoxu ke ke a ra xibare ɲa ko, na toxono cinkindi ga min ta xa ya keno. A ɲamerine nan ta na fillo yexe sikko ma naxtoyin. A ngam katta ken ŋa, ken bire na xempe bane ke. I ti xa wonta fayamun aya keno ko nanti yoxu wajibi fi. I ti ken famina aya keno. Bon, Cheikh Nasruddin Al Albani, tuwana Abdallah ga fati, a fati 2019 ke ya. A ken di ke digame yara ga na semmendi, a ta falle faren digame yoko geti, kutiba ala ibn Adam hazzuhu min az-zina. Fa huwa mudrikuhu la mahala. Faren jaabi nanti, Alla ta hadam remmen kamma, a takke geli jeni, a duniya a barwan ken jini ke lagara ga debeni. Ken palle, Fare sallallahu alaihi wasallam, ya xun pilli i jeni, i jeni ngen kebe ken ya na harami ɲa raga na fay. Kitungu jeni ni xa jeni ngen kebe ken ya na laqe fonga kebe ganta saldanga. Tankai jeni ken ya na harami laga na tara. Ken palle faren di sufum gebe laga ni ko a falle ɲa raga dugurati, wal farju yusaddiqu zalika aw yukazzibu. At kane ke laga na ga tongundini wala na garandi. Faran ke ko hadisa sallallahu alayhi wa sallam. A ti, a katen moxo moxo su sere ŋa na yexi ya, ke ɲa ɲan sababu a ga bak fo baka fayen ke ŋa, ke ŋa feke foranta baka an paye moxo ɲogo ko. Na. Waxati, xin waxati. Ha? I xarat, wonjo ke da ba téléphone. Jayyid. Tayyib, jama tan kite, ken ya i kundi fatanpanci ɲeri yoxu ke kitun kamma. Fatanpanci ɲeri. I ti yel ganani sere be gani alqadir alayhi, sa'iqun alayhi, yakhsha ala nafsi al anat, fo kitab gumi ngor ko moxon be. Sere be seye ŋa maxa Alla ga yexini, xanuyen xa maxa kat yoxu, a ŋa kanna na maxa jeni, ken bire ke sere wajibi ɲana kamma na ɲexi. Na. Sere filande ŋa, ken ni ya, seye ŋa danga a raga yexini, xa xanuye yoginti maxa ramu jotu du danga, ay tu nanti xari gemi yexi sasa, i kira titin du inti sanganin. Ke tuwanon ke sere ala hala kite ngen kebe ken ni ya, fo wana xanunte ɲanta xa wajibi fe ma ga ɲexiya. Sikkandi ngen kebe ken ni ya, seyenti danga a raga yexini, xanuye xantu maxa kat yaxare. Seyenti danga ga yexini, xanuye xantu maxa kat yaxare. Ken bire ke, tuwanon ta haramunte ɲana kamma. Bawona gana yaxare ko ta fatela tora, nafxan kara, fotana karanga, aranti yaxare ke haqqilla gana ga segendiɲa. Naam. Seretan xaydu ya ken ni ya, seyenti danga ga yexini, xa ay kani na maxa jeni. Kitab gumen ke xaran na ko kitabe ke, ken ni ya fare nga tere ke be, anan durxuta na sumel lagana, ana gomana ke xa kiten ke. Naam. Amma sorotan ni be ni watte ɲageya. Sorotan ni be ni watte ɲageya. Kun na ɲexi, tuwanun tan watte ke kite ɲa fayin watte be, an watte ke noni ya fayin watte be gani. Sel gana ɲi watte be gana ɲi, i gana yexi me i ganta mo torana, yaxallu mu ganta me torana, ken bire yoxu ke kite ani batte ɲa. Antu gel. Amma watte be gana ɲi, i gana yexi me i ga tele me torowa, ken bire watte nga sere kebe, a ɲa yugo ke a ma ɲa yaxare ke, a kabante na ken kamana ɲa. Ken nan xaw xempe ma xana ndur xota nan xempe, sume ke baniyat. Id misali lagana ko sere be gani innin, bon, ma yaxare be gani, yani, ibe ni, i kane, akramakumullah, aragan sakalli ma ko yumra gana ga deber ni milaw, walla a kane muskila ɲa ga, problème ɲa ga, ga tel ka palle man toro, ken bire ke ken na ɲexi, a haramun tena kamma. To anun xari gana yaxare wute gana ronda pampe, yala gana ɲa ragante yaxare ke haju la gana ga jarana. Yaxare ke gana seberi, a gana tinnan tiran tax seberin keta, ken bire, a wajibintan walinu ku kamma ina yoxu kera ga ina bagandi, wona siger. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xo ga ɲa deberu moxo bit fono ko beni. Kenenge yan, yani samedi, dimanche kenenge. Samedi, dimanche kenenge. Parce que koy ke lenki banan ko mare ante, samedi ni wa jokin dabari. Bito ko sikki an koy no. Samedi, dimanche kenenge, inshallah. Jazakumullah khairan.